Lah, pengantin lakinya mana? Kok nggak ada? Hah? Emang dia belum datang? Belum. Ya ampun, ja. Lu pikir musiknya lu aja. Aduh, lah. Ayo nggak jadi kawin. Kita nih berangkat. Iya, di balang sangit. Gimana? Ayo udah pangki kan? Pangki kan? Pengki lu. Mendingan bakul angguran. Asal lu tahu aja, kalau ayo berdandan seperti ini, itu tandanya anak gaul gitu loh. Coba, you lihat penampilan I bagaimana? Oke kan? Ya kan? Celana lu. Ya oke dong, mantap dong. Lihat Emang begini kan? mata lu. Itu celana tuh. Oh my God. Saik, nabrur. Nih, Bang Ucup, Bang Apit, ngomong-ngomong masalah lelet, ya, Ipin punya cerita tentang orang lelet. Oh, Mau tahu ceritanya? Nih, ceritanya. Ya, beliinnya garam ya. Dannya lagi seru nih. Lo tuh mau makan kagak sih? Kalau lo nggak mau beli, ya udah lo kagak usah makan. Iya. Nih, nih, cepetan. Jangan pakai lama. Tadi kan si Jeje disuruh beli garam ya. Kok belum balik tuh anak? Ya, belinya ke Arab. Nggak mungkin ya. Mana sih tuh anak? Beli garam. Ntar ngomel lagi ntar. Masya Allah, Jaja. Jaja! Astagfirullahnya, iya nya. Kenapa teriak-teriak begitu sih? Lu tuh bukannya gua suruh beli garam tadi, ha? Ya aja masih belum pergi juga sih, Ja. Gua tuh mau masak, tahu. Iya nya. Ini pengen jalan. Pengen jalan. Oke nya. Iya. Tuh anak kemana sih ini? Aduh, nanti kita telat nih kesana karena tuh si Jaja ya Allah dari kecil sampai gede bikin susah aja, mau kawin aja masih bikin susah aja. Lelet banget sih padahal dulu gua kagak ngidam keong. Ya Allah Jaja, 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 Jaja. Po, si Jaja nggak ada, Po, di kamarnya, Po. Mati gue ya Allah, terus gue mesti ngomong apa sama besannya kalau gue telat? Lu kasih saran jangan diem aja kenapa? Udah, Bu, kita cari aja yuk. Cari kemana? Kapan dari tadi juga Ayo udah nyari, kagak ketemu-ketemu. Kemana dong kita nyari? Aduh. Oh iya, Po. Jangan-jangan si Jaja udah pergi duluan, Po. Dia kan udah kebelet kawin. Betul. Bener. Bener juga lo ya. Jangan-jangan anak gue udah kebelet. Kalau gitu kita pergi yuk. Bentar, Po. Pintunya, Po, belum ditutup. Ya udah lu tutup dulu daripada maling masuk. Kasih tahu. Masa ketemu calon. Dah. Pada kemana? Sepi amat. Nya. Nya. Aduh, Bang Jaja. Mak, Bang Jaja sama keluarganya kok belum datang-datang juga? dulu biar seger ketemu calon nganten. Bismillah. Ya. Sial. Kotor begini kan baju nganten gue nih. Pada belum dateng kan ya? Gue cuci dulu dah. Tuh dia pengantennya. Lah, pengantin lakinya mana nih? Kok nggak ada? Hah? Emang dia belum datang? Belum. Ya ampun, Jaja. Lu bikin musik galau aja. Aduh, Ma. Ayo nggak jadi kawin sama Bang Jaja nih. Aduh, si Jaja kemana sih tuh bikin malu orang tua aja. Ya Allah, Jaja, Jaja. Aduh. Pusing gua. Yaudah ya, Po. Kita balik dulu ya. Assalamualaikum. Udah lu balik ke sana. Aduh, Jaja, Jaja. Berapa nih? Wah, sore. Cepet dah. Ketinggalan. Ya, si Nya pakai duduk di situ. Ayo dong, Nya, berangkat. Siap nih. Dasar lelaki ya. Bikin susahnya aja. Bikin susahnya sama orang-orang, tahu nggak? Gue malu sama orang-orang di sana pada kumpul. Asal lu tahu ya, pernikahan lo itu sekarang udah dibatalin. Kalau lo mau kawin, kawin sama kura-kura. Ya, ya. Ya, gue batal kawin dong. Aduh, udah nggak juga. Itu ceritanya tentang orang lelet. Makanya dengerin tuh ceritanya. Hei, Iya nggak? 4 dikali 4, 16. Maksudnya? Sekarang giliran gua membalas. Ya, balas apaan lo? Coba, apa yang terjadi dengan you? Mana? Emang gua keren dari sononya. Emang begini gua mah. Begini mata lo. Gantian coba dong, lu lihat di bawah. Ya. Tawa lagi lah. Sorry, gua lupa pakai sepatu. Tut aja. Pin, ambilin gua sepatu kita. Nggak mau ah. Lo jadi orang males banget lo. Bilangin, bilangin, bilangin. Kayak temen gue lo. Gue punya cerita nih tentang temen gue yang males. Nih, begini ceritanya. Wah, mau. Bang, bantuin nyiram nggak, Pak? Oh, nggak ah, males. Abisnya kagak dibeli sepeda apa Babe? Ye, gimana mau dibeliin kalau abangnya males-malesan? Lu aja yang rajin kagak dibeliin sepeda, apalagi gua. Orang ayo kagak minta, karena kurang perhatian. Kita tuh cuma anak angkat kan? Dah, jangan ngomong kayak gitu. Ntar didengarnya sama Babe kan gak enak. Bodoh. Didengar juga nggak apa-apa. Udah sono, boleh bersihin. Harusnya kita kan bersyukur diangkat jadi anak. Coba kalau enggak, bisa jadi gelandangan kan kita. Ah, bodoh. Udah sana, sana. Be, Be. Kenapa sih lu? Kasihan nih si Aida. Si Aida kerja kagak dibantuin sama si Hasan. Ada nyiram pohon, si Hasan enak-enakan duduk di teras. Nyantai lagi dia. Ah, elahnya. Si Aida tuh emang rajin. Si Hasan nyusahin. Aida nyenengin. Si Hasan bener-bener tuh anak nyebelin. Tapi kan, Be, kita nggak boleh pilih kasih, Be, sebagai orang tua. Iya, Babe juga tahu. Tapi si Hasan tuh bener-bener keterlaluan. Udah malas. Dia tuh minta dibeliin sepeda sama Babe. Ada-ada aja tuh anak. Dibeliin sepeda? Beliin aja, Be. Siapa tahu kalau udah dibeliin sepeda si Hasan jadi rajin. Beliin sih beliin. Tapi kalau ntar gue beliin, dia tambah males bagaimana? Ntar